ngasi phongkhibasi phongsingdagi maruoiba I pausing thamjagi mayamda ahanbada Myanmar gi awang nungsupta leiba resistance based junta gi lanmisingna akan mamong landari Eastern Express ta phong mapalam gi paukhra Myanmar gi Magawai region manungsanna leiba Itilins township ta junta lenga ki mayokta akan balan sokna riba yaw defense force YDF na stronghold oina leiriba mafam asida sayola sigi aroiba sarukta junta gi yamlaba lanmisingna resistance fighter sigi mayokta akan mamong landara padigi YDF ki lanmising mafam adu thadok tunu senakre makhoi gi base camp adu yamdrabra US dollar lising taraga sani pan gi mamal oigidaba khuzu khulai kya hundok tuna thamlamle hari YDF ki battalion taraga ma gi officer yawgi na phongdorakpada makhoi na lairamba base camp asi Sepsom Neo Haina Sukhangai Mapamasi Sinaga Ngamkai Oiba Talents Border Manaktalivani Manak Fongdok pada Zungi Kunga Mapanda Zuntagilan Misani Henmana Makoin Ladiba Base atu the Sangshilaga Sinlands Defense Force CDF ka akan mong lan kap naraba matung makoina base ke madu mapungpana manghanta kalam kivani mata madu de yawgi battalion gi members singna atopa mafam amada ambush thanapa thorang tawbuna maram oiduna somnio base ke madu ihang hangna le hawdagi akan makhu thoknabagi thokidabani maduna maram oiduna kem adudagi kilometer taraga mari rom salaga leiba YDF ki post adudagi lanmi sing laktuna kapnabada YDF ki masing yamdaba lanmi sing adu ka hena aso apan nangmadana tana misi mina yawkibani haina makna makhatana pawdamnakhi junta gi lanmi sing stronghold oiriba YDF amadi CDF ki base ke maduda sangsilaktuna motorbike taraga mathoi solar panel sing household appliances handmade weapon kya puduna satkre adubo YDF ki lanmi singna makogi chinjak singni mafam jana thaidokuna thamhaubana mangan takhan bangam ngamlam khite thaudo aduda YDF ki mari subu battalion junta gi sangsilakiba kalam sing adugi manungda amabu July anida ki yawgi da akan be ambush amadi attack sathaduna junta gi lanmi kya hat bangam khre haina claim torkhre hauju phawbi oinadi ambush aduda Myanmar gi lanmi kya yamna aso apan amadi misimina nangkhrabagi haibagi sapsaba paw phangmangam dri hairi handak sona ki banakal ani gi oiba lan aduna maramoiduna leba sigi nungsup thangba amasum awa nungsup thangba telinda leba miyoi lising ama hena mayum makai thadok tuna senakre hairi lebak thiraba miyoi sing adu makhoi gi angang sing nasilakpa amadi ising nungsut ki phibam phasilaktabana hidak langthaki mathauka hena taribani hainasu CDF ki wongang loi yawgina phongdorakli haina pawsna palakli atopa pawmana DCW na Delhi Police say taraga taruk surabi nupi maza mata thangna thilamaga mari leinana notice thakre Delhi Commission for Women's DCW na Delhi gi Tilkangarda leiba say taraga taruk ta ngai bi nupi maza mata thangna thilambagi wathoka mari leinana Commission asina Delhi Police ta notice thaduna khangan kre hari Commission asina victim oirabi nupi maza sigi mama na makhoida complaint torakpa du hanglaba matungda commission gi miyoi sina thaudo aduga mari leinana Delhi Police ta notice issue tawkhibani nupi masa adugi mama na commission na wakalakpagi warolda hai maki masa nupi ga loinana nupa masa amasu manak nakpara coaching center amada punamai taminabani matam ayambada nupa masa aduna masa nupi bu karem ka thainaba madi harassment pi bigi thabak sa thaduna lakhi nupa masa aduna maki masa nupi da tungan mobile cell phone singdagi hanjina phone torakpaga loinana akhi akhang nanghanbagi thabak su satharakhi maduna maram oiduna mama sina local police station ma da complaint ama nupa masa adugi mayokta launch tokhi matamadru Delhi police na makogi wapam adu yasinana ba phongdorakpaga loinana thabak amata lakhotkide hairi madugi matung tarakpada tha sigi tare sagol sunumita nupa masa aduna maki masa nupi da yamna tamthina thangna thilamle haina pau pikhi haujuk phawba nupi masa adu yamna luba condition hospital da kan aduna lairiba haiba wafam su mama aduna phongdorakhi wafam singasi DCW gi chairperson Swathi Maniwal punamak taraba matung Delhi Police ta notice thaduna thaudo asigi matangna sapsabe action lakhana pa khanki Sweety Maniwal gi notice aduda Delhi Police na hiramasigi matangna mapung fawa sapsabe FIR do panbina bamadi maralera bami edu khudakta hanabagi ofam singyauri maki notice aduda mamangi matamna nupi masa sigi mamana local police station na complaint tarakpa matamda sapsabe action lakhotkidabagi maramsu khangalakadabani haina pali makhatana chairperson sina victim oirabi mama sina police ta complaint tawda police ki maikaidigi
compromise tauno hain hairakiba adugi maramsu chap chap inquiry sathagadabani haba wafam yauri aroibada DCW gi chairperson Swathi na phongdorakpada ngasi makoina matam kuirabagi tungda yamna lebak thiba madi sathiba case ama thingnare matam kuina dagi sei taraga turuk ta ngai bi nupi masa ma kian khanganduna laklaga nupa masa duna thang thinduna aruba phibam da solambasi handa case na ahan mani thaudo sigi mangoina nupi masa dugi mamana police ta wathok asi lusinana ba complaint tawrubadasu police ki maike digi yasinau haiduna thaba amata lokhataba lairam khibani maramasina ngasi mahakna Delhi police ta thaudo dugi matangna chap chap action lokhanaba wafam sing thamkhre athuba matamda hiramasi gi matangda akan be action lokhalakani habigi thajaba lei haina mahakna makhatana su phongdorakhi makasa tharak poina hoyelan power phong mato papaw khrana Wangoi municipal council na senja thumja gi thabak pik thana satharabra vigilance and anti corruption PS na document sing yengadori hoyen bureau lenga ki vigilance and anti corruption police station gi mekedi gi mari lena ba thabok thorong kya gi document sing examine tawragani haina Wangoi municipal council khangala khibadegi housing state asigi mapamatai de lairiba urban local body singumna tamlusin khraba council asigi mekedi gi matam gi matungina miyam gi dama council asina pakhe kadaba thabok thorom sing gi dama thadarakhiba senpham sing lana sesina khibadana tana senja thumja gi thabak sing pik thana satakhrabra haibigi wapam tholakle Hiramasi matang na documents in the Yumpam Weber report ki matung in a Sigi Tarukta, Vigilance and Anti-Corruption PS ki ASP ki Mekedi ki Council Sigi Executive Officer da Yam Labathapak Thoram Karaga Mari Lenana document information sing police station asina examination taunabagi damak requisition taurak laba ayibasi role ama piraktuna khangalakle hari Police station asina requisition taurakna bagi damak khangalagli document singi manungda ahum subu State Finance Commission 2019-2020 gi makhada ngakhong mari la sakhiba segregation set taraga manga subu Finance Commission 2020-2021 gi makhada Municipal Council gi office manakta door to door waste connection gi damak saba segregation set kam transfer station taramari suba Finance Commission GBG gi second installment gi makhada ngakhong maril gi makhathang mamasum maningthang masarukta compound fencing toki bamasum segregation set sakhiba duga Finance Commission sigi makhada compound fencing phase 2 gi amadi composite pit amasum flooring na singbagi DPR administrative technicals sanction work order AMB amasum completion certificate sing yauri aduga Tata SK 610 tipper leiba taramari suba Finance Commission gi work program taramanga suba Finance Commission gi work program sing kumja English singania kunga mathuidagi ne kurgani thogi damak sanitary SWM workers amasum skill level singi akupa maming mathasing engagement order amasum makhoi gi khusuman pibagi document sing basu yauri hari vigilance and AC gi police station asina lokhalagli ba thaba asina council asina mamang thakta asoiba aran senja thumja gi thabak sing tawkhrabra haibigi wang se tholakani panba yabdi mamang thagi tara humdoida matam aduda council asigi executive officer oiram khiba thongam sanahal go officer mana financials irregularity non transparency gi thabak sing satharamana fa crore amaga lakh marfuga humdoiga lising kunthra ga tereka samapan ga marfuga mari gi senpham sing misappropriation tawkhrabra haibigi singnaba leire haina hanagi chairperson L Babita na minister da aibasi role amasu pisinba leikrabani hairi haina pawsina makhatana su phongdorakli haujugo ina di myam paws matang sa lusinjarage amasu myam puna ano update ngaminasi and thank you